сей, вся исполняем, сокруши благих жизней Подателю, прииди, исцели земные, очисти от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, смилуйся над нас. Святый Боже, Святый Крепкий, смилуйся над нас. Святый Боже, Святый Крепкий, смилуйся над нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и прости нам долги наша, яко и мы простияем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареви нашему Богу, придите, поклонимся пребедному Христу, Цареви нашему Богу, придите, поклонимся пребедному Христу, Цареви Богу нашему. Услыши, Господи, глас мой, вонми моление мое, внуши молитву мне, устна христиевых. От лица Твоего, Господь, злоба моя изыде от очей моих, да ведают о правоте. Искусил еси сердце мое, вкусил еси нощию, искусил мя еси, и не обретеси во мне неправды, яко да не возглаголют уста моя дела человеческия. Со словеса устен Твоих аз сохраню пути жестокия, соверши стопы мои стезя Твоя, да не подвержатся стопы моя. Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже, приклони ухо Твое ко мне, услыши глагола моя. Удиви милостию Твоею, спасаяй уповающих на Тя, притихших в теснице Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока, в кровых путах покрыши мя, от лица нечестивых осраших мя, разимый душу мою одержаша, туши смотрящих уста их, глаголющих гордынею. Изгоняющих мя ныне быдоши, очи свои возложиша угнетющия на землю. Объяша мя хлев, готов налог, яко скимия обитая в тайных. Воскресни, Господи, предвари я, изобни мя, избави душу мою от нечестиваго, оружие Твое отворах руке Твоея. Господи, от малых от зверей раздери я животе их, и сокровит их исполни нечестивый их. Насыщуся сынове, оставишася останки младенцем своим. Аз же правду явлюся лицу Твоему, насыщуся гнедая лицем моим славе Твоей. Тебе, Господи, воззрегох душу мою, Боже, на Тя уповах, да не постыжуся вовек. Ниже допустися поразимый, во сте терпящии Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконствующии вотче. Пути Твоя, Господи, искажи ми, стезям Твоим научи мя, настави ми истину Твою научи мя, яко Ты еси Бог Спас мой, и Тебе терпех весь день. Проявиши род Твой, Господи, милость Твоя, яко от века суть. Грехи уноси моя, и неведения моего не помяни. По милости Твоей помяни ми Ты, по милости Твоей помяни ми Ты ради благости Твоея, Господи. Благ и прав Господь, всего ради законоположит согрешающия на пути. Наставит кроткия на суд, научит кроткия путем своим. Се пути Господни милость и истина, взыскаждь забытый Его с видения Его. Ради имени Твоего, Господи, очисти грех мой, мног бо есмь. Кто есть человек, боящийся Господа? Законоположит ему на пути Его. Изволит душа его во благих водворится, и семя его наследует землю. Держава господств боящихся Его, завет Его явит им. Очи мои венут ко Господу, яко то истлеет отсесть нозе мои. Призри на мя и помилуй мя, яко единородный нищ есмь аз. Скорби сердца моего обнаружатся, от нужных изведи мя. Весть смирение мое трудно истлел еси грехи моя. Виждь, враги мои яко умножатся, и ненавидяй ми неправедно возненавидеша мя. Сохрани душу мою, избави мя, да не постыжуся, яко уповах на Тя. Незлобивый правый приобракся ко мне, яко потерпех Тя, Господи. Избави, Боже, отзываяйся скорбей его. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, поносши грот твоих, очисти беззаконие мое, наипаче омый мя беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю, и грех мой прежде мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да пройдеши со словеси Твои, победиши ми, егда судити ти. Се во беззаконии зачат есмь, во гресех роди мать моя. Се бо истину возлюбил еси в известная, тайную премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуха ми даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих, вся беззакония моя очисти. Сердце чистое созижди во мне, Боже, дух праведный в утробе моей. Не отвержи от мене лица Твоего, Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, Духом Владычеим утверди мя. Научу беззаконных путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуюся в правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, уста моя сят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения благоволиши. Жертва Богу дух сокрушенный, сердце сокрушенное и смиренное Бог не уничижит. Возглаши, Господи, благоволение днем Сиона, да состыжутся сыны Иерусалимския. Тогда благоволиши жертвы правды, возношения всесожжения, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Несть спасения нашего главе иных, еже от века таинства явления, Сын Божий с Девой бывает, и говорил: благодать благовествует, темже мы с Ним Богородицу возопим: радуйся, благодатная, Господь с тобою. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, Ты еси лоза истинна, возвративша нам плод живота, Тя молимся, Владычице, Владычице, со святыми апостолами помилуйся души наша. Господь Бог благословен, благословен Господь день дне, поспешил нам Бог спасение наше, Бог наш, Бог Спасатель. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, ныне Тебе взываем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Странный воеводе, победителю яко избавший час злый, благодарствуем Иисусу, Тебе, раби Твоей Богородице, мы яко имущество державы неповредимое, от всяких нас бед освободити, зовем Тя: радуйся, Невесто Небесная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли поклоняемый, славный Христе Боже, многотерпеливый, многомилостивый, многоблагоутробный, Иже праведны любя и грешны милый, Иже вся зовый ко спасению нищим, ради будущих благ, Сам, Господи, приими наше участие, молитвы и страх живот к заповедям Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да поучениями соблюдаеми, наставляеми еси в единении веры и в радости непрестанно Твоя славим, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, единственне Бога Слова Рождшую, сущую Богородицу величаем, именем Господним благослови, Отче. Боже, ущедри ны и просвети ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности и уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми верити моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Боже, Аще Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисус Христе, Святый Душе, едино Божество, едина сила, помилуй мя грешнаго, имже весь избави и спаси мя, недостойнаго раба Твоего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Шестое читание. Чтение. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и предадемся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и предадемся Самому Христу, Цареве Богу нашему. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву души моей, глаголы уст моих, яко чуеши восташа ми, крепость взыскаша душу мою. и не предложиша Бога пред собою. Се бо Бог помогает мне, Господь основание души моей. Отврати злая врагом моим, истины Твоея покрии. Волею пожру целестию всем, имя Твое, Господи, яко благо. Яко от страха и печали избави мя еси, и на враги моя воззре око мое. Души, Боже, молитвы моей не презри, моления моего. Вонми ми и услыши мя. Воскорби к печали моей, смятохся гласа вражия, стожения грешнича. Яко уклониши мя от беззакония, возми веру желаху ми. Сердце мое смятеся на мне, боязнь смерти да паде на мя. Страх и трепет прииде на мя, покрыет мя тьма. И рех: кто даст ми криле, яко голубине, полещу и почию. Се удалихся и бегах, удалихся в пустыни, не чаях Бога. Спасаши мя от малодушия и от бури. Потопи, Господи, разъерзай их, яко видят беззаконие и пререкание во граде. Днем и нощь обыдет их по стенам его, и беззаконник посреде его, и неправду ниспредел строну его лихой есть. Яко аще враг понасилно преступил бых, убияше мя, видея мя на мя, утробил бы всякий зло. Ты же, Человече, равнодушен, Владыко мой, знамя мой. Иже купру наслаждался со мною брашном, о Боже, ходиха милее мышленьем. Да прежде смерти на мя разнегодоват живи, яко бо красно жилище потерях их. Аз к Богу воззвах, Господь услыша мя. К вечеру призову, при полудни повем, и возвещу, услышит глас мой. Избавит миром душу мою приближающся мне, яко возлегаху со мною. Услышит Бог и смилятся, и преже век. Князь мои и изменит ми, яко не бояшася Бога. Прострел руку свою на воздаяние, склониши завет его. Разозлишася в гневе лица его, приближишася сердца их, умягкнуша словеса их, паче лета суть стрелы. Возверзяй на Господа причал твой, Твое сердце трепетает, не даст век мой кровнику. Ты же, Боже, низидеши в тени тесновне, мужи корыстнии и неправеднии, смекавши Господи память. Живый думаше: Вышняй укрою, в бурну место удалиться. Речет: Господь Заступник мой еси, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит от сети ловча, словеса мятежна. Пред шлемам своим осенит тя, и под криле Его надеешися. Оружием обыдет тя истина Его, не убоишься страха нощнаго, и стрелы летящия во дни, и вещи во тьме преходящия, страша беса полуденнаго. Падет со стороны твоея тысяща и тьма одесную тебе, тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование на Вышняго положил еси, прибежище твое. Не приидет тебе зло, рана не приближится к жилищу твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да не прикоснеши камню ногу твою. Наспор перережеши лва и змея, согрешиши, попадеши на змея и змии. Яко на Мя уповал есть, Избавлю и покрыю, познал имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с Ним есмь в скорби, измилую и прославлю его. В долготу дней исполню, явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днесь спасение наше во главизна, еже от века таинство явления, Сын Божий, Сын Дева бывает, и Гавриил благодать благовествует, темже и мы с Ним Богородицу возопием: Радуйся, благодатная, Господь с Тобою, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Яко ни имаме дерзновения за многия грехи наша, иже Тебе рочихся моли, Богородице Дево, многое поможи моление Матери милосердия Владыки, не презри грешных мольбы, Всечестныя, яко милостив есть, и спасти могущия Создателя нам вся измольбы. Тропарь пророчества, глас 6. Престолу Твоему покланяемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Престолу Твоему покланяемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Прокимен, глас 4. Бог же, Царь наш прежде века, соделал спасение посреде земли. Бог же, Царь наш прежде века, соделал спасение посреде земли. Вскую, Боже, отринул еси до конца. Бог же, Царь наш прежде века, соделал спасение посреде земли. Бог же, Царь наш прежде века, соделал спасение посреде земли. Премудрость. Отчество и всем чтении. Паки глаголет Господь: устройте слово Господне, мужи озлоблении и князи людей, сущи в Иерусалиме, якоря кости, сотворихом завет со адом и смертию сложение. Буря носима ащами моига, дни трепетна нас положихом лжу надежду нашу, и лжею покрыемся. Сего ради тако глаголет Господь: се аз полагаю во основание Сиону камень многоценен, избран, краеуголен, честен во основание ему, и веруя в него не постыдится. И положу суд в надежду, милость же моя намерили, и уповающии падше на лжу. Яко не минет вас буря, и не отымет от вас завета смертнаго, и надежда ваша яже ко аду не пребудет. Буря идуща аще найдет будете их в попрании, и да мимоидет возьмет вас. Яко ко всяко утро приходити будет день, в нощи будет надежда зла. Научитеся, служители утесняемии, не можем ратовати, сами же изнемогаем, еже собратися нам. Якоже гора на нечестивых востанет Господь и будет, якоже дебри Гавон сеет, и яростию сотворит дела своя. Горести делом, ярость же его чуждо употребится, и погребение его странно, и вы не радуйтеся, ниже да возмогут ваши узы. За нескончаны и сокращенны вещи слышах от Господа Саваофа, яже сотворил гнат всею землею. Прокимен, глас четвертый. Аз же возрадуюся век, воспою Богу Иаковлю. Аз же возрадуюся век, воспою Богу Иаковлю. Исповемся Тебе, Боже, исповемся Тебе. Аз же возрадуюся век, воспою Богу Иаковлю. Аз же возрадуюся век, воспою Богу Иаковлю. Скоро да прервет нищего Твоя, Господи, яко нищако дело, помози нам, Боже, спаси нас, славы ради имени Твоего, Господи, избави нас от очисти грехи наша, имени ради Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша, святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранный Воеводе, победителю, яко избавшася от злых, благодарствуем и спасем Ти, раби Твоя, Богородице, Бо яко имущество, держава, непобедима от всяких нас бед освободи, зовем Ти, Радостию Невесто Неневестная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли поклоняемый, славный Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагокровне, Иже праведно любяй и грешныя имажи, вся злых ко спасению величаемый, будеши благ, Сам, Господи, приими наша причастие, молитвы, исправь животных заповедем Твоим души наша, освяти телеса, очисти помышления, исправь мысли, очисти, избави нас от всякия скорби, зла, болезни, огради нас святыми Твоими ангелы, дом, подчиняями, соблюдаями, наставляями, да среди соединения веры и в разуме престольны Твоея славе, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, изъяснение богословного чувствующего, Богородице величаем, именем Господним благослови, Отче. лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, Господи сил и всея твари святейших, реже милости престолославныя милости Твоя, Единороднаго Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего, пречистым Его Крестом рукописания грехов наших растерзавый, победивый вся начала власти тьмы, Сам, Владыко Человеколюбче, приими нас, грешных, благодарственною и молебною молитвой, избавл нас от всякого совокупительнаго и мрачнаго прегрешения и всех злобности нас, ищущих видимых и невидимых враг, прегвозди страхоту плоти наша и не уклонись от средств наших, словеса ли, помыслом ли, лукавствия, но любовию Твоею зижди души наша, да к Тебе всегда взирающие, яже свет свету наставляемии, Тебе, неприступнаго и присносущнаго, зряща света, непрестанно Тебе испытания благия не возсылаем. Изначальному Отцу со Единородным Твоим Сыном, со Святым Благим Животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареви нашему Богу. Придите, поклонимся и предадем се Цареви нашему Богу. Придите, поклонимся и предадем Самому Христу, Царю Богу нашему. Воля возлюбленна вселения Твоя, Господи сил. Желает и скончаваше душа моя во врит Господних. Сердце мое и плоть моя возрадовахуся о Боже живе. Ибо птицы обрете себе харамины, горлицы гнездо себе, идеже положит птенцы своя, алтари Твои, Господи сил, Царю мой, Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, во веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление его у Тебе. Восхождение в сердце своем положи, войду и плачевное в место, еже положи, ибо благословение даст, законополагаяй. Подал силу силу явится Бог богов в Сионе. Господи, Боже мой сил, услыши молитву мою, Боже Яковль. Защитнице наш, виждь, Боже, призри на лице Христа Своего, яко лучший день един во дворех Твоих. Паче тысячи есть воля приметательства дому Бога моего, паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст. Господь не лишит благих ходящих незлобив. Господи Боже сил, блажен человек, уповаяй на Тя. Благословил еси, Господи, землю Твою, благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Яковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их, укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасения нашего, и отврати ярость Твою от нас, и да во веки прогневаешься на ны? Еле простреши гнев Твой от рода в род? Еже Ты обращи жилища ны, и люди Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость и спасение Твое даждь нам. Услыши, что речет утренняя Господь Бог, яко речет ми на люди Своя и на преподобныя Своя, на отвращающихся к Нему. Обаще близ боящихся Его, спасение Его, вселити славу в землю нашу. Милость и истина срекошася, правда и мир соблазвастася. Истина от земли возсияет, правда вси небесе пренище. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предъидет и положит в путь столпы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, да услышу мя, яко нищ и убог есмь аз, сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и крот, и ленив на многомилостивость всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитве моей и глас моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобных Тебе, обозех, Господи, несть по делом Твоим. Вси языцы явих и сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою. Господи, прославят имя Твое, яко велий еси Ты, творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, пойду во истину Твоею. Да возвеселится сердце мое, боящеся имени Твоего. Склонимся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим, да прославлю имя Твое во век. Яко милость Твоя велия на мя, избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступнии восташа на мя, и к сонму державных взыскаша душу мою, и не принадлежаша Тебе пред Тобою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый в милости, долготерпивый, многой милости и истины, призри на мя, помилуй мя, даждь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоея. Сотвори сынове жена моя во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помог ми, утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, И да видят ненавидящии мя и посетятся, яко Ты, Господи, помог ми и утешил еси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Князе спасения нашего, Главе истины, Иже от века страсти явления, Сын Божий, Сын Тебе благоговеет, и Гавриил благодать благовествует, темже и мы с Ним Богородицу возопиим: Радуйся, благодатная, Господь с Тобою. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождения, Святая Дева, и распятия Пресвятыя, Благий, спровергши смерть и смерть воскресения явления, яко Бог наш, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею, и вчера в мире бытия милостивее прими рождшуюся Богородицу, молящихся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя, не предаждь нас в конце имени Твоего ради, не разори завета Твоего, не оставляй милости Твоея от нас, Авраама ради возлюбленнаго Тебе, и за Исаака раба Твоего, Израиля святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Всемилостивый, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Всемилостивый, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Всемилостивый, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранный воеводе, победительный, яко избавшийся от злых, благодарствуем Тебе, Твоей Богородице, но яко имущий державу непобедимую, от всяких нас бедствий свободи, зовем Тя, радостная Невесто Небесная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси поклоняемый, славный Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любя и грешныя милуяй, вся зовый ко спасению грешных, ради будущих благ, Сам, Господи, приими нашу часть молитвы, исправи живот наш к заповедям Твоим. Души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зла, болезни, огради нас святыми Твоими ангелами, да облучениями соблюдаеми, наставляеми еси в соединение веры и в разуме неприступны Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшего Херувима, славнейшего в сравнении Серафим, безсильный Богу Словородче, сущего Богородицу Тя величаем, именем Господним благословедше. Молитвами святых отец наших. Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Господи и Владыко живота моего, дух праздности и уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, о Боже. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениях, даже до нынешнего часа приведый нас, Конченного же окрашен древовидца, благоразумного разбойника, живая пути сотворил еси плод, и смертию смерть разрушил еси, очисти нас, грешных и недостойных раб Твоих, согреших рабов и беззаконных, храни еси нас, возвести в часа наша, и воззрити на нас с небесную, да не оставихом путь правды Твоей, и ходихом в волях сердец наших, но молим Твою безмерную благость, пощади нас, Господи. По множеству милости Твоей спаси нас, именем Твоего ради, судаху и ясными изоши в суете дней наших, дни наши из руки сопротивника, и оставим грехи наша, и мертви Господи нашему дарование, да размноживши человека, многаго облицемся, Тебе поживем, нашему Владыке, Благодетелю. И тако Твоим посредническим помирением вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящее жилище, Ибо еси воистину истинное веселие и радость любящихся. Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым Благотворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, да приидеши во Царствие Твое. Блаженны нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, яко те утешатся. Блаженны кроткие, яко те наследят землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, яко те насытятся. Блаженны милостивые, яко те помиловани будут. Блаженны чистые сердцем, яко те Бога узрят. Блаженны миротворцы, яко те сынами Божиими нарекутся. Блаженны изгнании правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блаженны сте, егда поносят о вас злое, пререкут всяк зол глагол лжущии на ны ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный появится, и глаголет: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнит земля славы Твоея. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Лик небесный появится, и глаголет: Свят, свят, свят Господь, исполнит земля славы Твоея. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых ангелов, архангелов и небесные семени появится, и глаголет: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнит земля славы Твоея. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимого и всем невидимом, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцем, вся бывша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, воплотившаго Духа Святым, Марии Девы человечешася, распятаго же за ны при Понтийстве Пилате, страдавша, погребенна, воскресша по третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, седящаго одесную славы Своея, и вошедту низходяща одесную Отца, и паки явится со славою судити живых и мертвых, и Царству не будет конца. И Духа Святаго Господа, Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном поклоняема и славиема, глаголавшаго пророки. Во единую святую соборную апостольскую Церковь. Верую во единое крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Избранныя Воеводе, победити ны яко избавшуся от злых, благодарствуя во святом царе битвы, Богородице, ны яко имущу державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да завидим Тия радости невесту небесная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, без истления Богослова, сущу во вратех величаем, именем Господним благослови, Отче. Могущий преми благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности и уныния любоначалие и празднословие не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Всесвятая Троица, единосущна державо, нераздельна Царство всех благих вина, благоволи же и о мне грешнем утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну, просвети мои мысли, да выну славу Твою и покланяюся, и глаголю: един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Премудрость. Достойно есть всякого истинно блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную, Пренепорочную Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую в сравнении Серафим, без истления благосподобившую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, ненужный пречистея Своея Матери, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательствы святых славных и всехвальных апостолов, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Серафима Саровскаго Чудотворца, иже во святых отца нашего Тихона, патриарха Московскаго и всея Руси исповедника, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Великаго господина отца нашего Кирилла, патриарха, святейшего патриарха Московскаго и всея Руси, господина нашего высокопреосвященнейшаго Илариона, митрополита Восточноамериканскаго и Нью-Йоркскаго, перваго иерарха Русския Зарубежныя Церкви, братий прихожан святаго храма сего и вся православныя христиане, Господи, сохрани их на многая лета. Слава вышних Богу на земли. Слава вышних Богу на земли, мир человечеству благоговение. Господи, устне наши отверзеши, и уста наша возвестят хвалу Твою. Время сотворити Господи, яко благословен. Аминь. Помолимся. Помяни мя, Господь Бог, во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Благослови, Владыко. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже чудеса исполняяй, Сокрушителю благих, Жизнеподателю, прииди, вселися в ны, очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, заступи за нас. Святый Боже, Святый Крепкий, заступи за нас. Святый Боже, Святый Крепкий, заступи за нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, мира Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Приидите, поклонимся Царю нашему Богу. Приидите, поклонимся, предадем Царю нашему Богу. Приидите, поклонимся, предадем славу Христу Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, владычице, вся еси зела. Во испарении велия потоп облеклся еси, деяй со светами, карин свой простираяй на моря похожа. Покровы водами преистполнил своя, полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крыло ветренем, творяй на длань своя духи, слуги своя пламень огненный. Основаяй землю на тверди, и не преклонится во век века. Излеет карин деяния, на горах станут воды. От запрещения твоего побегнут, от гласа грома твоего боятся. Восходят в горы, низходят в поля, в месте, еже основал еси им. Предел положил еси его, же не приидут ниже, обратятся потрясти землю. Послал источники в дебрях, посреде гор бродят воды. Напаяются звери сильныя, ждут онагле жасу свою. Внутренне птицы небесныя прилетают, от среды камней родят глас. Напояй горы проречением своим, от плода дел твоих насытится земля. Прозреваяй траву скотом, и злак на службу человеком, извергши хлеб от земли. Елеем воселит сердце человеку, масло сердце елеем, и хлеб сердце человеку укрепит. Насытятся древа польская, кедры ливанския, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, и иродиева во жилища предводительствуются ими. Горы высокия еленем, камни прибежище зайцем. Сотворил еси луну во времена, солнце послал на запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нижа пройдут вси звери дубравнии. С ним не рекаешь воселити, взыскати долго пищу себе. Возсия солнце, собраша в ложи свои их ягод. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишися дела твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Исполнится земля твари твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, инже несть числа. Животная мало с великими, тамо корабли преплавают змии сии. Егоже создал еси рабы всему. Всех тебе чают дати пищу им во благое время. Даждь тебе им соберут, отверзши тебе руку, всяческая исполнится. Благости отвративши тебе лице возмятутся, плениши их дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послаши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Будет слава Господня велика, возвеличится Господь. О делех своих призываяй на землю, и творяй яд растися. Прикасаяся к горам, и дымятся. Воспою Господу в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя. Аз же рассудился о Господе, да исчезнут грешницы с земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишися дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господу помолимся. Освящение грех и спасение душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. О великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерархе русския и зарубежныя церкви, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людях, Господу помолимся. О стране сей, властех и воинстве ея, и о всех верою и благочестием живущих в ней, Господу помолимся. О богохранимей стране нашей России, православных людех ея, о Отечестве России, несущих и о спасении их, Господу помолимся. Еже избавити люди свои от враг видимых и невидимых, в нас же утвердити единомыслие, братолюбие, благочестие, Господу помолимся. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздуха, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих и о спасении их Господу помолимся. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Глас первый. Господи, глас мой услыши мя. Господи, глас мой услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, глас мой услыши мя. Вонми гласу молению моему, внегда возвратити Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва отречения, услыши мя, Господи. Истрезите душу мою, исповедайтеся имени Твоему. От Господа смирися, рассуди также за распятие и смерти Тебе ради. Навыкнеша душа моя от возношения смирения, и от смирения возношения добродетелей не возвышаяся. Ниже себе праведным умерших ближнего осуждай, якоже велихвальных повалил еси, но разумение низложенным. Прегрешения твои пали в сердце святого Твоего, якоже бы тарь возопи: Боже, очисти мя грешнаго и спаси мя. Мене же от праведника Бога отдаси мне, от Господа смирившаго себе. Даже до распятия и смерти Тебе ради навыкнеша душа моя от возношения смирения, и от смирения возношения, от добродетелей не возвышаяся. Иже себе праведным мнеша, ближнего осуждай, якоже велихвальный фарисей, но в разумении низложенным. Прегрешения твои пали в сердце святого Твоего, якоже бы тарь возопи: Боже, очисти мя грешнаго и спаси мя. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Мученицы Твои, Господи, не отвергшася Тебе, ни отступивша от заповедей Твоих, всех молитвами помяни нас. Да будут услышаны гласу моления моего, присноблаженны сподобившиися целовати ветви крест Твой, Господи, имже нас спас еси. Воспеваем Твое благоутробие и молим Тя прилежно всем подаждь радования, Спасе, спасения Твоего и покаяния давый нам, видети Твое восстание и честная страдания, аще беззакония надлеша, Господи, Господи, кто простер к Тебе очищение есть. Умышлями претерпел еси на кресте простираемом, мертвивый смерть и мертвыя воскресивый живоносным словом. Темже молю Тя, умышленную мою душу грехом оживи, Господи, подай ми умиления и зол избавления, во днех святых Твоих пощения, Человеколюбче. Имени ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя зло Твое, упова душа моя на Господа. Койко есть святые, сподобившиися радости видети, благодати, молим Тя, Боже, Спасе нас, да и самая Твоя пречестная достигнем, страсти постом укрепляемые, поклоняющиеся поем распятие, копие, губу и трость, имже нас обессмертил и древней паки сладости жизни возвел еси, яко Человеколюбец. Темже Тя благодарно ныне славим. О страже утренней, нощи страже утренней, любовь дозвольна Господа. Шестый месяц, посланны с Архангелом, девичи, чистии и радуйтеся, и привет благовести, из нею Избавителю пройти, темже приемши целование зачатия превечнаго Бога, несказанно благоволившаго вочеловечиться во спасение душ наших, яко у Господа милость многолюбивая, поминет призвать избавит все беззакония Его. Шестый месяц, посланны с Архангелом, деве, чистии и радуйтеся, и привет благовести, из нея Избавителю пройти, темже есть приемши целование зачатия превечнаго Бога, несказанно благоволившаго вочеловечиться во спасение душ наших. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Языки егоже не видеша, услыша Богородица глаголаша бо к ней Архангел благовещения глаголы, отныдуже верно приемши целование зачатия превечнаго Бога, темже и мы, радующихся, вопием Ти: из нея воплотивойся непреложно, Боже, мир мирови, даруй душам нашим. Верую в милость, яко утрудишься милостию гна нас, истинно Господне пребываяй по век. Се бо се воззвание: ныне явися нам паче Слово Бог человеком соединяется, Архангеловым гласом прелесть угод отгоняется, Дева приемлет радость земная выше неба, мир разрешиша первыя клятвы, да радуются твари, гласы да воспоют: Творче, избавляйше нас, Господи, слава Тебе, слава. И ныне глас шестый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Послан вестник всех Гавриил Архангел, благовестити Тебе зачатие, и пришед Назарет, помышляша в себе, чудеся и удивляяся, о как о Вышних непостижимем всегда выражается, имеет престол неба и подножие землю, во утробу вмещается девичью, да не божеши сокрылатие и много очи Ти зрети не могут. Словом единым от сия воплотитися благоизволив, Божие Слово настоящее, что убо стою и не глаголю Тебе: Радуйся, благодатная, Господь с тобою, радуйся, чистая Дево, радуйся, невеста не невестная, радуйся, Мати живота, благословено чрево Твоего. Премудрость, прости. Святые славы Бессмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, во имя Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достойны вси оставлены быть всегласы преподобными, вси егоже живот даяйте, Мир всем. Прокимен глас осмы: помолитеся и воздадите Господу Богу нашему. Помолитеся и воздадите Господу Богу нашему. Ведомоте, Бог во Израиле гребе имя Его. Помолитеся и воздадите Господу Богу нашему. Помолитеся и воздадите Господу Богу нашему. Премудрость. Бытие осенил. Сия прими нас, многовековыми бо языками, отсех смеющихся, Господи, земли пророков, и вся земля и устне едини, и глас един всем, и быть Высокопреподобного, синарсия возвеличилище, тамо рече человек ближнему своему: Приидите, сотворим плинфы, и испечем их огнем. И бысть им плинфа, камень, и брение вместо мела. И рекоше: Приидите, созиждем себе грады, столпы, егоже век будет даже на небесе, и сотворим себе имение преже, неже рассеятися нам по лицу сея. И снеде Господь: Видите грады, столпы, егоже созидаша сынове человечестии? И рече Господь: Се род един, и устни едини всех, и сие начаша творити, и ныне оскудеют огни вся, и лихо аще восхотят творити. Приидите, сошедшеся смесим тамо язык, да не услышит иже гласа ближнего своего. И рассея их оттуда Господь по лицу всея земли, и пришдаша зиждущии град и столп. Сего ради наречеся имя его Смешение, яко тамо смеси Господь устна всея земли, и оттуда рассеси их Господь по лицу всея земли. Аминь. Братие, гласа сны, гласом Господа, гласом Бога, и внят ми. Глас моим Господу воззвах, гласом моим Богу, и внят ми. День скорби моей от Бога взысках. Гласом моим Господу воззвах, гласом моим Богу, и внят ми. Гласом моим Господу воззвах, гласом моим Богу, и внят ми. Премудрость. Просвещение. Желание благочестивых наказание, желание нечестивых да им речет: разума храняй, и премудр будет, храняй же и безумный познан будет. Согрешающии постигнут злая, праведные же постигнут благая. Благ муж наследит сына сынов, сокровиществуется же праведным богатство нечестивых. Праведнии насладятся богатстве, дел лета много, неправеднии же погинут вскоре. Иже щадит жезл свой, ненавидит сына своего, приверженный наказует прилежно. Праведнии еды насыщают душу свою, души же нечестивых скудны. Мудрии же насаждаша домы, безумнии же раскопа. Рукама своима храняй право, боитися Господа, развращаяй же пути твоя, а своя обесчестит из уст безумных жезл досаждения. Устне же мудрых проклятия, идеже несть злобы. Ясли чисты, и еде же жита много, явна во лгу клятва. Свидетель верен не лжет, разжижает ложныя свидетели праведен. Взыщеши премудрости узды, не обряшеши, чувства же у мудрых удобну. Премудрость. Исходящее. Виде Моисей гору Божию в Хореве, явися же ему ангел Господень в пламени огненне из купины, и виде, яко купина горяше огнем, и купина не сгораша. Рече же Моисей: Пришед узрю видение великое сие, что ясно не сгорает купина. Якоже виде Господь, яко приступает видети, и призва его Господь из купины глаголя: Моисее, Моисее. Он же рече: Что есть? И рече: Не приближуйся семо, изуй сапоги, не могу обуви твоея, место ба, на нем же ступаеши, земля свята есть. И рече ему: Аз есмь Бог отца твоего, Бог Авраамов, и Бог Исааков, и Бог Иаковль. Отврати же Моисей лице свое, стыдяшеся бо зрети пред Богом. Рече же Господь к Моисею: Видях озлобление людей моих, ихже во Египте, и вопль их услышах о насильствующих делех, вем бо болезнь их и снедох, еже изъяти их от руки египтян, и извести их от земли ония, и ввести их в землю благу и многу, землю, течащу мед и млеко. Паки, паки миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси благочестивыя и услыши ны. Господи, спаси благочестивыя и услыши ны. И во веки веков. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Премудрость. Кроткий глас терпи, благословити деяния спасения Бога нашего. Благовестите деяния спасения Бога нашего. Воспойте Господеви песнь новую, воспойте Господеви, вся земля. Благовестите деяния спасения Бога нашего. Благословите день ко дне. Спасения Бога нашего. Премудрость. Ко Евреям послания святого апостола Павла чтение. Аминь. Братие, избегаемо от печальны, от единаго вси, еже ради вины не страдати, братию нарицати их, глаголя: возвещу имя Твое братии моей, посреде церкви воспою Тя. И паки аз буду надеяться нань. И паки се аз, и дети, еже ми дал бе Бог. Пондеже убо дети приобщишася плоти и крови, и той везде приобщеся твеже, да смертию упразднившаго державу смерти сиречь дьявола, и избави вси пленити страхом смерти чрез все житие, доныне прише работе. Не от ангела убо тогда приемле, но от семени Авраамова приемле. От люду же должны бе все всему подобатися, братие, да милости будет и верен первосвященник, еже Богу, бо еже очистити грехи людския. Немже бо пострадав сам, искушен быв, может и искушаемым помощи. И духови твоему. Премудрость. Аллилуйя, глас 6. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. препевай имя Его. Премудрость, простим. Услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Подле онех зачат Елизавет, жена Захариина, и таяшася месяц пять, глаголюще: яко та ко мне сотвори Господь во дни, вняже презре отъятие поношения мое в человецех. Месяц же шестый послан бысть ангел Гавриил от Бога во град Галилейский, емуже имя Назарет, к деве, обрученней мужеви, емуже имя Иосиф, от дому Давидова, и имя деве Мария. И вшед к ней ангел, рече: Радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословена ты в женах. Она же, видевши, смутися о словеси его, и помышляше, каково будет целование сие. И рече ангел ей: Не бойся, Мария, обрети бо благодать от Бога, и се зачнеши во чреве, и родиши сына, и наречеши имя ему Иисус. Сей будет велий, и Сын Вышняго наречется, и даст ему Господь Бог престол Давида отца его, и воцарится в дому Иаковле во веки, и царствию его не будет конца. Рече же Мария к ангелу: Како будет сие, идеже мужа не знаю? И отвещав ангел, рече ей: Дух Святый найдет на тя, и сила Вышняго осенит тя. Темже и рождаемое свято наречется Сын Божий. И се Елизавет, ютника твоя, и та зачат сына в старости своей, и сей месяц шестый есть ей, нарицаемый неплодный, яко несть не может от Бога вся глагол. Рече же Мария: Се раба Господня, буди мне по глаголу твоему. И отъиде от нея ангел. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рцем вси от всея души и от всего помышления нашего рцем: Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерархе Русския и Зарубежныя Церкви, и всех во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи. Еще молимся о стране сей, властех и воинстве ея, и о всех верою и благочестием живущих в ней. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей России, православных людех ея, во Отечестве рассеяния сущих и о спасении их. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся Господу Богу нашему, еже избавити люди Свои от враг видимых и невидимых, в нас же утвердити единомыслие, братолюбие, благочестие. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о братиях наших священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных святейших патриарсех православных и благочестивех царех и благоверных царицах и создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еже милостивый Богу призрети на люди земли украинския и сотвори им непреоборимо от распрей творящих, молимся: милосердие, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, Еже просветити светом Своего благоразумия мысли ожесточением помраченных верных же Своих в стране украинстей, укрепити, непоколебимых соблюсти, молимся: Всесильне Творче, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Даруй заповеди Твоим нам, еже любити Тебе, Бога нашего, и ближнего своего сотвори, да ненависти, обиды, мздоимства, кровопролития и прочая беззакония прекратятся, истинная любовь да царствует в людех земли украинския, молим Ти ся, Спасителю наш, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и доброчувствующих телесе, с умилением в сердце сокрушенном Тебе припадаем, стеняше, вопием Ти: исцели болезни, врачуй страсти душ и телес рабов Твоих, протопресвитера Леонида, протоиерея Виктора, протоиерея Георгия, Георгия, протодиакона Иосифа, Людмилы, Марины, Марины, Елены, Елены, Татьяны, Татьяны, Марии, Марии, Ольги, Георгия, Георгия, Алексея, младенца Захарии, Ольги, Галины, и прости им, яко благо сердцем, вся прегрешения, вольная и невольная, и скоро воздвигни от одра болезни, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милостивым Твоим оком на скорбь и многоболезненный вопль чад Твоих, в земле украинскей сущих, избави люди Твои от междоусобныя брани, утоли кровопролитие, отврати належащия беды, лишенные крова введи в домы, алчущия напитай, плачущия утеши, разделенные совокупи, убиенные упокой. Не остави стада свое, от сродник своих во озлоблении сущих умалитися, но скорое примирение, яко щедр, даруй, ожесточенных сердца умягчи и к Твоему познанию обрати. Мир Церкви Твоей и верным чадом ея подаждь, да единым сердцем и едиными усты прославим Тя, Господа и Спасителя нашего, во веки веков. Помолитеся оглашенни, Господеви. Господи, помилуй. Верно оглашенных помолимся, да Господь помилует их, Господи, помилуй. огласит их словом истины, Господи, помилуй. открытым Евангелия правды, Господи, соединит их в святейшей соборной апостольской Церкви. Господи, спаси, помилуй, заступи, сохрани. Да и сии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Елицы, оглашеннии, изыдите, оглашеннии, изыдите, елицы, оглашеннии, изыдите. Да не тот оглашенных, елицы верны, паки и паки. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Паки и паки. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Услышании мира и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, о святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в ной Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость. Яко да поддержавою Твоею всегда храними, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Великого господина и отца нашего, Святейшего Патриарха Московского и всея Руси, и Свято-Троицкия Сергиевой Лавры, священноархимандрита Кирилла, и господина нашего, высокопреосвященнейшего Илариона, митрополита Восточноамериканского и Нью-Йоркского, первоиерарха Русския Зарубежныя Церкви, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Богохранимый православный народ наш, во Отечестве и рассеянии сущий, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Священство, монашество, еже во Христе диаконство, всех гонимых и страждущих за святую православную веру, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. В надежде воскресения, уповании жизни вечныя и Своего общения приставшихся рабов Своих приснопамятных, митрополита Мелетия, митрополита Мефодия, протоиерея Тимофея, Варвару, да ублажит и упокоит Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Создателей, благотворителей, благоукрасителей ктиторов сестричества, поющих, прихожан святаго храма сего и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. О предложенных честных дарех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Вечера всяко совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прощения времени живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшном судищи Христове просим. Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Щедротами Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. И духови твоему. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповемы. Троицу Единосущную и нераздельную. Веруем, веруем, премудростию вонмем. Верую в единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света Бога истинна, Бога истинна, рожденный, несотворенный, единосущный Отцу, Иже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святаго и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшего в третий день по Писанием, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и пак грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняемаго и славимаго, глаголавшаго пророки, во единую святую соборную апостольскую Церковь, исповедую единое крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение мире приносити. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа. глаголющих: Свят, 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 Господь Саваоф, исполнь небо и земля, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна Вышним. Благословен Грядый, благословен Грядый во имя Господне. Осанна Вышних, Осанна Вышних, Осанна Вышних. Приимите, ядите, сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пийте от нея вси, сия есть Кровь Моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Твоя от Твоих, Тебе приносящих от всех и за вся. Сердце чисто созижди мне, Боже, дух прав обнови во утробе моей. Не отвержди от лица Твоего и Духа Твоего Святаго не приими от меня. Изрядно о Пресвятей, Пречистей, преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. По святым преданиям пророков, предтечей Христовых, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отце нашем Тихоне, патриархе Онуфрии, всея Руси и всех святых. Митрополитов Мефодия и Мелетия, протоиерея Тимофея, Варвары и всех наших. Первых помяни, Господи, великаго господина и отца нашего Кирилла, святейшаго патриарха Московскаго и всея Руси, и Троице-Сергиевой лавры, священноархимандрита и господина нашего высокопреосвященнейшего Илариона, митрополита Восточноамериканского и Нью-Йоркского, первоиерарха Русския Зарубежныя Церкви, ихже даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, благоденствующих, право правящих слово Твоея истины. И даждь нам единими усты, единым сердцем славити и воспевати пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со духом твоим. За святыя помянувшия пади паки миром Господу помолимся. О принесенных и освященных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да человеколюбец Бог наш прием я во святый пренебесный и мысленный свою жертвенник в огне благоухания духовнаго, возниспослет нам божественную благодать и дар Святаго Духа, помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Реже всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочнее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на Страшном судище Христове просим. Соединение веры и причастие Святаго Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати: Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесех и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Благодатью и щедротами и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Святая святых. Един Свят, един Господь, Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Избра Господь Сиона, изволи яко жилище Себе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ниже крест кровь ко общине первой первистеся, отпечатавши, Царство держаяй, таинственная брачная яще. Прежде причастие страшная жертвы животворящия, Тело Владычне сим помирися образом препятом. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, Источниче жизни и бессмертия, Свят Молителю, невидим Содетелю, Безначальнаго Отца соприсносущный Сыне, и со Безначальной Граде благости спасения, не плоти воплотися, распнися, погребися, да ныне благодатная, злонравная Своею Кровию выразумивши греховничество наше, Сам Безсмертный Царю, приими моя грешная покаяние, преклоню покаяние услышу, блуда моя. Согрешил бых, Господи, согреших на небо пред Тобою, и не есмь достоин воззретися на высоту славы Твоея. Прогневах бо Твое благостное заповеди преступив, не послушав Твоих повелений, но Ты, Господи, незлобив еси, благости творивши на милости, не предал еси мя погинути со беззаконием моим, и моя во всячески ожидая прощения. Преболех еси, Человеколюбче, о пророком Твоим, яко хотеем не хочу смерти грешника, но еже обратитися и быти ему. Не хочеши бо, Владыко, создания Твоя в греху погубити, ниже благоволиши погибели человечестей, но хочеши всем спастися и в разум истинный приити. Темже и язаш, недостоин есмь всей земли, и вся превременная жизни сего себе помянув, греху и страстем поработит, и двойственных образно творение создания Твоего быв, не чаяв свое спасение, окаянный, но Твоей же безмерной благодатью дерзая прихожду. Приими убо мене, Человеколюбче Господи, якоже блудницу, яко разбойника, яко мытаря, яко блуднаго, и возьми мое тяжкое бремя грехов, грех земли, мира немощевших исцеляяй, труждающихся и обремененных всех призываяй и упокоиваяй, не пришедый призвати праведным, но грешное покаяние, и очисти мя от всякой скверны плоти и духа, научи мя совершати святыню страсти Твоем, яко да чистым свидетелем совести моея святых Твоих чаш приемля я, святыню святому Телу Твоему и Крови, имея Тебя во мне живущего, пребывающего со Отцем Святым Твоим Духом, и, Господи Иисусе Христе, Боже мой, и да не судный буди причастия пречистых животворящих Твоих Тайн, ниже да думающим буду душею и телом, от еже не готовный тем причащатися, но даждь ми даши до конечнаго моего издыхания неосужденно восприимати чаш святынь Твоих, Духа Святаго общения на пути суда вечнаго, и во благоприятием Твоим на страшном святилище Твоем, яко да я со всеми избранными Твоими мощи буду не Твоих благ, яже уготовал еси любящим Тя, Господи, ниже преблагословен во веки. Аминь. Господи Боже мой, вем, яко не есмь достоин, ниже доволен покровителя души моея, зане же в искусе пал, свидетельнующи мне недостойно, ниже главу поклонити, но якоже со высоты нас премудрый показал, нас ради себе смирися несмирению моему, якоже восприял смирити Тебе, ясь бессмертный возвещи, птицы воспримив, ясь бессмертный моей души, и воспринял мое тело внити, якоже не удостоил еси внити свечерящего грешнаго дому сильно прокаженнаго, так изволи внити в дом смиренный моей души, прокаженный и грешный, якоже не отринул еси подобнее блудницу и грешную, пришедшую прикоснувшеся Тебе, ситие умилостивися мне грешному, приходящему прикасащемуся, якоже не возмущался скверных я уст нечистых всю нощь, ниже моих возмущался скверных блудных уст нечистых, ниже мерзких моих нечистых устен и скверна нечестивейшаго моего языка, но да буду ему угоден Святаго Твоего Тела и честныя Твоея Крови, во освящение, причащение, здравие, исцеление души и тела, повелителение чажды ног моих, согрешения, освобождение от всякого дьявольского действа, обмана, невозможения, злаго моего лукаваго обычая, умерщвление страстей, соблюдение заповедей Твоих, приложение божества и благодати Твоего Царства преселение. Ибо яко презирая прихожу к Тебе, Христе Боже мой, яко дерзая неизреченную Твою благость, и предложенную благодать священия Твоего, погубленнаго волка зверолюдем буду, темже молю Тебе, яко един свят Владыко, освяти мою душу, тело мое, сердце чаши Своея крови, и всего помянув их, корни страха от всех моих, и освящение Твое не для мене сотвори, буди ми помощник, заступник, окупляяй в мире живот мой, сподобляяй мя одесную Тебе, христиане, со всеми святыми Твоими, молитвами молением Пречистыя Матере, невещественных Твоих служителей, пречистых сил всех святых, от века к Тебе благоугодивших. Аминь. Едине честный, верный Господи, священную милость человеколюбия, наше все восприеми освящение чистых и девственных кровей, паче вещества рождшегося от Духа Божественнаго, нашествием благоволением Отца Присносущнаго, Христе Иисусе, премудрости Божией, мире и сила Твоим восприятия животворящия спасительных страданий восприемый, крест, гвозди, копие, смерть внятый, моей души тленныя страсти телесныя, погребением Твоим ада принимый, царство погребимое, благим помыслом лукавыя советования и лукавства духи разори, пред гневом Твоим живоносным воскресением падшаго праотца восставивый, восстав мя грехом погубившаго, зобрачением покаяния подвигая, преславным Твоим вознесением плотское божие восприятие, и сие десным Отца седением почты, сподоби мя причастия святых Твоих Тайн, десную чашу спасаемых получити, снити мучащаго теле Твоего Духа, сосуды честны священны Твои ученики соделай, приятелище мне покажи Твоего пришествия, хотея паки прииди судити теле неправдою, благоволи мне свойствити новобудцы к Судии и Создателю моего, со всеми святыми Твоими до бесконечности славословля, воспевая Тя, со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым Благим Животворящим Духом, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, един имый благ человек, просоляти грехи, яко благ человеколюбец, прейдем все ведение, неведение и прегрешения, и сподобия посельника, и сподобия неосужденного божественного преславных и чистых животворящих тайн, ни в тяжесть, ни в муки, ни в продолжение греховного очищения, освящения, обручения, будущего живота и царствия, вселенной помощи, раздражения сопротивных, во исправление многих моих согрешений. Ты бо еси Бог милостив, щедр, человеколюбец, славу сулась со Святым Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Веруем, Господи, яко недостоин причащаться чистаго Тела, честныя Крови Сына Твоего, и повинен есмь суд Тебе, ям пию, не рассуждая Тела и Крови Христа, Бога моего, но на широту одержав, пишу Тебе, рекши: выдай Моя плоть, Моя Кровь, во мне пребываяй, даждь мне милосердствуй, Господи, обличи мя грешнаго, но сотвори со мною помилости Твоея, да буди ми всегда исцеление, очищение, просвещение, сохранение, спасение, восхищение души и тела во отгнание всякого мечтания, лукаваго деяния и действия дьявольского, мысли во всех моих действиях, во дерзновении любом, яже Тебе во исполнении же всея, утверждении, возвращении добродетели, совершенства, во исполнении заповедей Духа Святаго, общения на путь живота вечнаго, в ответ благоприятен страшным святилищем Твоим, ни суд ни осуждение. Боже, славе славе, прости ми согрешения моя, великия еси согреших, аще словом, аще делом, аще помышлением, волею и неволею, разумом и неразумением. Вся ми прости, яко благ, человеколюбец, и молитвы Пречистыя Матере, блудно Твоей служицы, святых сил всех святых, от греха Тебе благоугодивше, мне священно благоволи принять им Святое Пречистое Тело и Честную Кровь во исцеление души же и тела, во очищение лукавых моих помышлений, яко Твое есть царство, сила и слава, со Отцем и Святым Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Не есмь доволен, Владыко Господи, да утешишь покров души моея, но понеже хочешь Ты, яко человеколюбец, жительством в ней, дерзай, заступаяй, повелеваеши, да тверже отверзеши, ниже Ты создал еси, внидеши человеколюбие, якоже еси внидеши, просвещаеши пороченный мой помысл. Верую, яко сие сотвориши, не во блудницу со слезами пришедшия Тебе отдал еси, ниже мытаря отвергся, покаявшеся, ниже разбойника познавше, царство это отдал еси, ниже гонителя покаявшеся оставил еси, еже бе в дом покаяния к Тебе пришедшия, вся лице Твоих врагов учудил еси, един еси благословенный всегда, ныне и бесконечно, во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Господи Иисусе Христе, Боже мой, славе, остави, очисти и прости ми грешному, необратимому, недостойному рабу Твоему прегрешения, согрешения, греха, падения моя, великия юности моея, даже до настоящего часа согреших, аще в разуме, и в неразумии, аще в словесех или делех, или помышленниих и мыслех, и начинаниих всех моих чудесных и молитвенных всех народших Тя, Пречистыя и Пресвятыя Марии, Матери Твоея, единственныя непоседы надежды, пристанища и спасения моего, сподоби неосужденная причастительницы Пречистых, Бессмертных, Животворящих и Страшных Твоих Таинств, во оставлении грехов жизнь вечную, во освящение, просвещение, крепость, исцеление и здравие души же и тела, и потребление и совершенное погубление лукавых моих помыслов, помышлений и предприятий, наших мечтаний, тельных и лукавых духов, яко Твое есть царство, сила и слава, и честь и поклонение, со Отцем и Святым Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пред дверьми храма Твоего престаю, дух и помышление не отступаю, но Ты, Христе Боже, мытаря правдиваго ныне помилуй, и разбойников рая дверь отверзи, отверзую гроб человеколюбия Твоего, и приими мя, приходяща, прикажеши Тебе, яко блудницу кровоточивую, о убо края ризы Твоея коснувшуся, долго исцеление прияв, Боже, Пречистую ночь одержавшая, разрешение грехов понесе, аз же, окаянное Твое тело, дерзая восприять, не полен буду, но приими мя, яко желанная, просвети мои душевные чувства, попаляемые греховной вины, молитвами всем народших Тя и небесных сил, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен Ты во имя Господне, Бог Господь явися нам. в мир грешныя спасти, от них же первое есть самовозвеще верую, яко сие самое пречистое тело Твое, сия самая есть честная Кровь Твоя. Молюся убо Тебе, помилуй мя, прости ми прегрешения моя, вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением и неведением. И сподоби мя неосужденно причаститися пречистых Твоих таинств во оставление грехов и жизнь вечную. Вечери Твоея тайныя днесь, Сыне Божий, причастником мя приими, не во врагом Твоим тайну подем, не лобзания пинания Твоего, но яко разбойник исповедую Тя, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Да не в суд или во осуждение будет мне причащение святых Твоих тайн, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови их. достояние Твое. Духом Святым. Яко Бога Небеснаго, обетова верою и истиною, вере Троице поклоняемся, тако нас спасаяй. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобимся причаститися святым Твоим Божественным, Бессмертным, Животворящим Тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, везде научимся правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приимше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, Стражей Христовых Тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью, вечера сего совершенно, свято, мирно, безгрешно спросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аминь. С миром изыдем. Господу помолимся. Благословляю благословящия Тя, Господи, и освящая на Тя уповающия, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани, освяти любящия благолепие дому Твоего, Ты тех воспрослави божественною Твоею силою, и не остави нас, уповающих на Тя, мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священникам и всем людям Твоим, яко всякое даяние благое и всяк дар совершенный свыше есть, сходяй от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Благословение Господне на вас, яко благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистея Своея Матере, силою Честнаго и Животворящаго Креста, предстательствы святых славных и всехвальных апостол, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Серафима Саровскаго Чудотворца, иже во святых отец наших Тихона, патриарха Московскаго и всея Руси исповедника, и Иоанна, архиепископа Царяграда Златоустаго, святых и праведных Бога отец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбив. Сердечно приветствую всех вас, дорогие отцы, братья и сестры, с праздником. праздником Благовещения Пресвятой Богородицы! Спаси Господь дорогих моих отцов сослужителей, прислужников, певчих, собравшихся сегодня, и всех вас за сегодняшнее праздничное богослужение. В этот день мы вспоминаем не только это величайшее событие священной истории, но и некоторые события в нашей русской церковной истории. В этот день, 91 год назад, скончался святейший патриарх Московский и всея Руси Тихон, первый патриарх новейшего периода истории нашей русской церкви. А в 1832 году, в день этого праздника, произошло вот это явление Матери Божией преподобному Серафиму Саровскому. Это произошло в Дивеевской обители в присутствии монахини, духовной дочери преподобного Серафима, матушки Евпраксии, которая также изображена на этой иконе. Совпадение в этом году Крестопоклонной недели и праздника Благовещения Пресвятой Богородицы раскрывает перед нами часто ускальзывающую от нас трагическую правду и реальность Благовещения. Мы часто думаем о Благовещении, и вполне справедливо, как о дне чудесной радости, которая вошла в мир с обещанием о Спасителе. Но мы редко думаем о том, что все вообще дары Божии в этом мире весьма трагичны. И что ничего, так сказать, великого и славного не случается, кроме как ценой сердечной муки, страдания, боли и крови человеческой. И вот сегодня, созерцая праздничную икону Благовещения Пресвятой Богородицы на центральном аналое, которая возлежит рядом с крестом Господним, мы видим, как обещанное Деве Богородице воплощение живого Бога, который стал живым человеком, завершается трагично. Христос родился для того, чтобы умереть не своей невозможной смертью Бога, а нашей смертью. И если мы вчитаемся в евангельские слова, которые мы услышим на Страстной неделе, мы в них не увидим картин рыдающей матери. Нет. Мы в Богородице увидим ту, которая приносит в дар, в кровавую жертву своего Сына, для того, чтобы мир, который от него совершенно отвернулся, для того, чтобы этот мир нашел спасение. Вот почему она, Богоматерь, имеет право не только молиться за нас, но и спасать нас. Вот почему мы к ней так обращаемся: «Пресвятая Богородице, спаси нас». Вдумаемся в этот образ Девы Богородицы, которая от начала и до конца была едина волей и едина сердцем со Своим Божественным Сыном, который совершил наше спасение. Всех вас, дорогие мои братья и сестры, снова поздравляю и всем желаю радостного праздника. И пусть Матерь Божия укрепит всех нас в прохождении великопостного подвига. И чтобы этот подвиг привел нас к радостному поклонению Христу воскресшему. Аминь. Спаси вас, Господи. Ты, Спаситель наш, Иже на Тебе уповаемся о вере, вся зможеся и Темже единстве Богородице возопи: Радуйся, благодатная, Господь с тобою. Великого господина и отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и господина нашего высокопреосвященнейшего Илариона, митрополита Восточноамериканского и Нью-Йоркского, и Русской и зарубежныя церкви, братия и прихожан святаго храма сего, и вся православныя христиане, Господи, сохрани их на благая лета. Христу Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Христу Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим. Христу Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое Братья и сестры, сестрички, всех поздравляю с праздником. Сегодня для тех, кто очень строго придерживается поста, разрешается рыба. Поэтому приходите для того, чтобы подкрепить падающие после 3,5 недель поста силы. Завтра, простите, я хотел всем напомнить, особенно причастникам нашим, что все причастившиеся сегодня могут и завтра, в день памяти мучениц Ларисы, Аллы и тех, которые пострадали с ними, а также и в субботу, и в воскресенье приступить читаем без вопросов, замечаний. Сегодня среда. А, да, сегодня четверг, да. Сегодня четверг, мясо можно. Папа, мы можем так?